Hai sahabat traktor perahu. Tahu nggak sih, kalau pembajakan area sawah bekas kombi menggunakan traktor perahu itu berbeda dengan pembajakan yang menggunakan traktor lain. Nah, begini caranya. Lahan bekas kombi, cara pembajakannya harus diputar-putar seperti ini dulu ya, supaya gundukan bekas kombinya rata dulu. Setelah rata, baru pembajakannya seperti biasa. Bermanfaat kan?